17号と18号が動き出したとしたらベジータで勝てると思うか。さあな、今は奴らが動き出す前に破壊できるよう祈るしかあるまい。ダメですね。人が少ない北の山中に研究所を作るとは、うん、ドクターゲロというのはよほど人が嫌いのようだな。あまり評判のいい科学者ではなかったそうだな。わからん話ではない。17号と18号か。もうベジータが先に見つけていないだろうな。レッドリボン軍に協力してたくらいだから、あまりいいやつじゃなかったんだろうな。ダメだ、じゃあ、endlich mal! Dankeschön. Und damit herzlich willkommen. Erstmal hier, jetzt. Ja, die Zeit mit der Schnauze. Zu Dragon Ball Z. Kakarot. Und als erstes. Jetzt sei doch mal ruhig. Mach mal einen Dinosaurierblatt. Hey! Ja. So, und jetzt? Und jetzt? Gucken wir uns mal ganz kurz die Map hier an, weil die kennen wir nicht. Boah, so coole Straße zum Langfahren. Das werde ich auf jeden Fall mal machen. Ja, ansonsten haben wir hier nicht viel. Es ist halt sehr vereist. Dann können wir halt später noch alles überall hin. Ich würde sagen, da es hier ja momentan nichts gibt, machen wir einfach erstmal das, was uns voranbringt. Sag mal, Idioten. Na? Nein. Also, das mache ich. Der ist aber neu. Wir machen erstmal die Mission jetzt hier. Ja, schön. Zerstören wir erstmal seinen Scheißsapper und wenn wir schon mal dabei sind. Ja, ein klein paar Sachen mit hier. Zako ga iru yō da na. Asoko da! Den nehmen wir mit und den nehmen wir mit. Aber jetzt mal. Kono chikaku da. Na, nanda? Umi no oya de aru kono washi o. Yoku yū ze. Katte ni kaizō shita bunzai de.もう一度言う。ここに迫っている孫悟空の仲間たちを倒せ。命令だ。命令だってさ、17号。俺たちは俺たちのやりたいように動く。貴様なんぞの命令に従ってたまるか。クソジジイ。まただ。な、何が起こっているんだ。行くぞ。これですっきりしたな。ねえ、あれ何？よう、お前の動くところは初めて見るよ。ナンバーは？16号。16号か。なるほど。俺たちより前のタイプか。16号だと？16号なんて、俺は知らないぞ。あいつらがドクターゲロの言っていた人造人間か。トランクス、お前が言っていた人造人間はあいつらで間違いないか。はい。ですが、あのでかい16号は知らない。何？少なくとも俺の時代にはいなかった。あんなや、どうなってるんだ。フォッカーガモヒルムーダー。Sonst schreiben die immer unbekannt oder so. Und jetzt Meuchelmörder.
どうなっていようと関係ない。俺にやられる人造人間が増えただけだ。そういえばドクターゲロは？あいつなら死んだ。今さっきな。え？さあ行こう。行くってどこに？ドクターゲロの言いなりになるのも尺だが、俺たち人造人間もとりあえず目標が欲しいからな。まずは孫悟空を殺しに行く。16号、お前ももともと孫悟空を殺すために作られたんだろ？そうだ。よし、なら決まりだ。あいつらどこへ？まさか悟空寺に行くつもりじゃ。だってドクターゲロの目的は悟空をやっつけることだろ。そんなことはどうでもいい。この俺を、このベジータ様を無視しやがって。Jedes Überangriff Urkneipdack ist jetzt verfügbar. Ja. Oh ja. Oh ja, das gefällt mir. Gita, du Sau, du. Ist auch schön, dass du dann auf die Schnauze kriegst. Weil du ein großer Maul bist, aber. Wir haben eine neue Attacke. Ich liebe diese Attacke. Fast so sehr wie Final Flash, aber nur fast. Dann müssen wir jetzt darauf. Geilstrahl. Folgestrahl ist eigentlich, ne? Ist obwohl. Manuell gezielte Zielzone. Ist ja das folgende Gestalt, ob er da gerade oder im Schaden weggeht oder so. Warte mal, warum haben wir eigentlich den Meteor? Ach, der ist schwach. Ja, Entschuldigung. Dann nehmen wir das. Und statt dem Massivaufgabe nehmen wir hier auch. Okay. Gut, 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 gut. Was? Das machen wir alles später. Da habe ich jetzt keine Lust drauf. Ich will jetzt mir nicht die Dings hier rausnehmen. Was ist denn da? Oh, guck mal, ne? So verliert ihr jetzt keinen. Wenn ihr einen Super Saiyan dann kriegt, ihr noch wieder zu. Ach, weil Vegeta noch. Ach, super. Big Bang Attack! Big Bang Attack! Ja. Küsse. Hat sich das auch erledigt. Gut, cool. Aber warte mal, wir regenerieren erstmal. Das wird ja in den Kampf mit reingenommen. Komm. Sehr schön. Sag gut, Oma. よう、まだこんなところでうろうろしてやがったとは意外だったぜ。貴様ら、これからどこへ行くつもりだったのか聞かせてもらいたいな。孫悟空のところよ、殺しにね。やはりそうか。だが、行くことはできんな。この俺が貴様らを片付けてしまうからだ。サイヤ人というのは、どうも自信過剰だな。半端なやつほどそのプライドのせいで早死にすることになる。人形のくせにガタガタ抜かしやがって。どいつからだ、ガキか女かデクノボーか、それとも3匹まとめて片付けてほしいか。そうだ16号、あんたの力が見てみたいしやってみてよ。断る。俺の相手は孫悟空のみだ。つまんないわね。じゃあいいわ、私がやる。大丈夫ですかベジータさん。
もう来やがったか。鬱陶しい奴らだ。これからベジータは18号と戦うんだ。邪魔はさせんぞ。なんだと。とはいえ見てるだけってのもつまらないか。ってわけだからさ、こっちは1対1で思い切りやろうよ。言っておくが、俺は女だからといって手加減はせんぞ。ハロー。と言っても人造人間だ。女じゃないか。ビッグバン。今のは全然本気の一撃じゃなかったね。当たり前だ。はっ、いくよ。はっ、うん、ビッグバン。アタッ。はっ、どうぞ。バカ。Nein, nein, nein. Big Bang. Auf, auf, auf. Big Bang. Alter. Alter. Nein. Big Bang. Mist.どこ見てんの、バーカ。どこ見てんの。おー、ピストル入ってる。ビッグバン。ビッグバン。よー。行くよ。はい。行くよ。メイサー。もう動いた。急な。What? あー、lächerlich。あー、だ、もう、ほんとに lächerlich。Was soll das denn, ne? Na komm! Big Bang! Attack! Big Bang! Attack! Big Bang! Attack! Alter, sieht das geil aus! Alter, sieht das geil aus! Fuzakelna! Omotte mo minakatta yo!あんたがここまで戦えるなんてさ、頭にくるぜ。ケロッとしてやがる。でももう限界みたいだね。そろそろ終わらせようかな。心配するな。ドイツもまだ生きている。早くセンズってやつを食わせてやるんだな。さて行くとしようか。ねえ、あいつらに孫悟空の居場所を聞かなくていいのか。心配ない。自分たちでじっくり探すところが面白いんじゃないか。ふーん、あんたってガキっぽいよ、17号。そうか。別にどうでもいいけど、後で町に寄ってよ。さっきので汚れちまったから新しい服が欲しいんだよ。ま、いいだろう。ま、待て待て。なんだ、何か用か。お前たちの目的は。とりあえずは孫悟空を倒すことだ。なぜだ、なぜ悟空を狙う。こいつはただのゲームなんだ。孫悟空はこの世で一番強いんだろ。そんなことはやめてくれ。って言っても無駄か。無駄だ。俺たちは孫悟空を殺すために作られた。だそうだ。そんなことより早く倒れている連中に先祖を食わせてやった方がいいぞ。じゃあね。
バイ。みんなを助けなきゃ。先祖のことを知っていて見逃したとは、俺たちなぞ殺すまでもないということか。よせ、おもんじゃない。放っておくんだ。やつはスーパーサイヤ人になり、絶対の自信とプライドを取り戻した。それがあそこまでやられたはショックが大きいだろう。フリーザさえやっつけたこのトランクスですら手も足も出せなかった。はっきり言うぞ、孫がいくら強いと言っても絶対に勝てっこない。とにかくお前たちはまず孫悟空の家に行って、やつをどこか別の場所に移すんだ。あれこれ考えるのはどちらにせよ孫悟空の病気が治ってからだ。そうだな。でピッコロはどうするつもりなんだ。さあな。どうしたんだピッコロのやつ。ピッコロ落ちたいかね。あっちの方角は。そうか、やっぱりあいつ最後のとっておきの手段を使うつもりなんだ。なんだその最後の手段というのは。あっちの方角に何があるかわかるか。あっち、さあな、思い当たらんが、何があると言うんだ。神様ん家だ。神様の、どういうことだ。俺はナメック星で最長老さんに聞かされたんだ。神様とピッコロは二人にさえ別れなければサイヤ人にだって負けはしないって。つまりピッコロは神様と元通り一人にナメック星人の戦士に戻りに行ったんだと思う。では神様はいなくなってドラゴンボールもなくなってしまうんじゃないのか。ああ、だけどピッコロか神様が殺されてしまえばどっちにしてもなくなっちまうんだ。それだけあいつが追い詰められるほどとんでもない敵だって感じたんだろう。いえ、ベジータさんはどうするつもりなんでしょうか。もう隠す必要なんかないぜ。お前がブルマさんの抱いてた赤ん坊の成長した姿だってのはもうみんな分かってんだ。知らないのは父親のベジータだけさ。え？そうでしたか。すいません。別に謝ることないだろう。俺は一旦チャオズのところへ戻る。再び雲行きが怪しくなったら駆けつける。分かった。俺たちは悟空を連れて無天老師様のところへ行くよ。孫に伝えておいてくれ。無理するなと。ああ。